Ja, ja, die Kinner. Von Hanns Glückstein. Mer modelliert heit alles um. Was grad is, macht mer ewe krumm. Die Welt steht uf'm Hinnerkopp un is verdreht wie en Sellerieknopp. Wer alt werd, der werd ausrangiert, der werd zum Krempel abserviert. Mir Alte kummen unners Messer, die Junge wissen alles besser. Merkscht schun deheem die modisch Welt. Die Mamme, die is abgemeldt. Die Tante mit ihrem strenge Ton war frieher mol Respektsperson. Heit dut se bloß noch Luft als schnappe. Un erscht de Allerschänscht, de Pappe, na ja, sein Stern werd immer blässer, die Kinner wissen alles besser. Do heeßt's als: Pappe, geh, sei still, kumm, kaaf der mol e neie Brill, du siehscht halt bloß noch alte Bosse, du kannscht dich bald begrawe lasse. So dappisch bischt, so unmodern, du bischt verkalkt bis nuff ins Hern. Kurzum, sie quälen dich wie Presser, sie wissen halt a alles besser. Was ware mer so wohlerzoge, mer wären uf die Gass naus gfloge, hätt eens e scheppes Wort mol gsat, hätt eens de Pappe ausgelacht. Heit kimmern sich kä Kinner drum. Die gehen mit dem Pappe um, als wär er dumm wie en Menschefresser. Un sie, sie wissen alles besser.